posachedwa apa tikuonesani mmene zilili makamaka ku Camus Palace kumeneku kuli Mwambo Olumbilisa maminista amene asankhidwa tsopanoli. Takhalani pompo muonere kuti mwambo umenewu uyenda. Wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndipo yambira pempeni timva lipenga la ulemu kuti mtsogoleri wa dziko lino wafika chipinda chimenechi, ndipo kenaka padzakhalanso nyimbo ya fuko lathu, koma kenakanso padzakhala pemphero kuchokera kwa Reverend Arnold ng'oma yayenda banda, ndipo kenaka penono padzakhala mawu kuchokera kwa Colin Zamba amene ali mlembi ku ofesi ya President Cabinet kudzalankhulapo kuti kenaka pakhaletu kulumbira pakati pa anduna amenewa aona za ntchito apita dimba omwe ndi MP wadera la Lilongwe South chakundaula uko Malingunde uko Dzanyama uko phungu wake ndi ameneyo, koma pano ndiso ndi ndunanso ya boma nduna yoona za ntchito apita dimba ndi phunguso amenenso kwa nthawi yakhalanso wapampando wa komiti yoona za malamulo nyumba ya malamulo ku National Assembly kumeneko komwetu ndithu amaona za malamulo osiyanasiyana kuti mbakhala zina ngati komiti imaonikira zinthu ngati zimenezi. Baba Stephen Malondera nawonso ndi phungu wa nyumba ya malamulo, koma dera lawo iwowa ndi Lilongwe South East kumeneko ndithu kwa Sinyo Chief Kalumbu. Madera amenewo nzanga Isaac Jali alipo mpano tili modzi kutsatira mwambo sewu tikhale ndithu kupatsirani Isaac Jali mwambo Olumbilisa nduna imodzi amene apita dimba komanso Stephen Malondera also ndi MP koma ndi wachiwiri kwa nduna yoona za mtengatenga zomangamanga. Mwambo lero ndofunika bwanji? Nzona dinzanga maiso chikhadzula mwambo umenewo ndofunika kwambiri chifukwa choti chimakhala kuti chakomera president wa dziko monga Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti pa nthawi ina amatha kuona kuti okay mu cabinet yanga ndisinthe apo kuti ntchito zotumikira Malawi zipitirire kuyenda bwino. Ndiye kusankhidwa kwa apita dimba kukhala nduna yoona za ntchito amene wanda kuti akulowa m'malo mwa Vitumbiko Mumba amene anthu ambiri pakanthawi kochepaka anakhala ngati kuti azizimusa mtundu wa Malawi kujowa kupita ku makampani uko kukalipa kuonetsetsa kuti umwe wa anthu apa ntchito ukuyenda bwanji, chifukwa ndi cholinga cha boma kuti mawekazi anthu amene akugwira ntchito malo osiyanasiyana mafakitale kani ntchito zanji moyo wawo ukhale wapamwamba. Ndi tinaona kuti engineer Vitumbiko Mumba anayenda ndithu kuthamanga ya kulongosola ndithu kuti zonse ziziyenda bwino makampani osati masewera aponda malo osiyanasiyana malo ambiri pofuna kutukula malo ogwira ntchito asamadandaule. Ndiye zimene zikuonesa kuti apa awachotsa kuleba Vitumbiko Mumba apita nduna yoona za malonda ndi mafakitale. Ndiye gapu imene anasiya Vitumbiko Mumba ndi pamenenso pano president anaganiza kuti awasankha apita dimba kuti apitenso kumene kuleba nawonso akagwire ntchito kuleba kumeneko. Ndiye ndi zinthu zofunikira kwambiri. Stephen Baba Malondera ndi anyamata okhala ndi mphamvu zawo nawonso ndi pamene president awasankha kuti atumikire ngati wachiwiri wa nduna yoona za mtengatenga ndi zomangamanga mdziko munomu. Kulumbira kufunika bwanji pano mwambo Olumbilisa nduna zimenezi? Yes, kulumbira ndikufunikira kwambiri. Ntchitozi ndi zaboma, ntchitozi ndi zotumikira Amalawi. Ndiye kulumbira ndi mbali imodzi yoonetsa mtsogoleri wa dziko amene wasankha iwowa kuti bwana ndikutumikirani, komanso osati mtsogoleri wa dziko yekha komanso kwa atsimikizira Amalawi kuti ntchito imene ndapatsidwa lero
kuyambira lero kupita kutsogoloko ndigwira mokomera zofuna za Malawi. Ndiye mwambo umakhala ngati kutsimikizira komanso kuwapatsa mpata amene asankhidwawo kuti azikhuthule, adzipereke, anene poyera kuti nditumikira chifukwa chake chakumapeto kuja kumakhala mawu so help me God, so help me God, ndithandizeni Ambuye. Ndalumbira pano kuti nditumikira dziko langa, ndalumbira pano kuti nditumikira mtsogoleri wanga, ndithandizeni Ambuye. Commitment, kudzipereka, kudzikhuthula. Ndiye kulumbira ndi mbali imodzi imene makhala yofunikira kwambiri kuti anzathu asanalowe mu office zimene zichitike. Thokoza nzanga Isaac ndimanena kuti mukutitsatira pa kanema amene wa MBC komanso imodzimodzi tu pa MBC Radio 1. Ndimanena kuti mtsogoleri wa dziko lino nthawi yonse akhale akulowa mu chipinda chimene chimuchitika mwambo umenewu olumbilisa apita dimba kukhalatu nduna ya zantchito komanso Stephen Baba Malondera amene watu kukhala wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga. Ndi maunduna ofunira kwambiri tikakamba za leba ndi muja manene anzanga Isaac kuti umoyo wa anthu apa ntchito umafunika kudzipita patsogolo, anthu ogwira ntchito ndithu zidziyenda ndi osati kuma adzibonderezedwa ayi. Nchifukwa tinaona amene amakambira za Vetumbiko Mumba engineer amene pano ndi nduna ya za malonda tsopano anayenda kuonetsa kuti ntchito zosiyanasiyana zimene anthu akugwira adzigwira akusangalala kandi zovala zogwira ntchito azikhala nazo. Ndi kubwera kwa amene wapita dimba pali chiyembekezo amene nawonso apitiriza pamene Vetumbiko Mumba anasira kuti aone kuti umoyo wa anthu apa ntchito zikuyenda bwanji madera osiyanasiyana mu ntchito zosiyanasiyana kandi kuti masekita osiyanasiyana kuona kuti zinthu zikhale anthu zikuwayendera. Ndi makamba kuti pabwera akuluakulu osiyanasiyana, ndaonaponso Solicitor General Mbang'ombe alipo mpandithu, ndaonanso mafumu ndaonapo ngati Senior Chief Kalumbu amene ndikhonda amene achokeranso mbali imeja kumene kwa Stephen Baba Malondera. Ndi makamba kuti amene wa onse nduna amene wa aleba apita dimba ndi phungu ku Lilongwe South pamene Stephen Malondera amene asankha kukhala wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga zomangamanga iwowa ndi phungu nyumba ya malamulo koma ku Lilongwe South East. Ndikuti ndi chimwemweso nchipaketi kufungira mafumu mwana wathu uyotu akutumikira mu magawo osiyanasiyana ku dziko nawonso afuna nditu kudzazionera okha kuti kodi ndiokondwa bwanji. Nawonso ndikuti ndiokondwa kwambiri zoti mwana wa mmodzi ameneyo ayi wakhala nditu wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga komanso ntchito zomangamanga. Amafotokoza nzanga Isaac kuti mwambo umenewu ndi mwambo ofunira kwambiri chifukwa kuti maofesi amene wawo kapena ofesi imene ya nduna kapena wachiwiri kwa nduna ndi maofesi aboma koma amayenera ndithu alumbire kuti atumikira Malawi ndi mtima onse ndithu modzipereka nchifukwa ndithu amapemphanso Mulungu kuti awathangatire m'magawo osiyanasiyana. Ndi makamba kuti president angofika apa timva alipenga la ulemu kenaka ndithu akakhala president tidzamvanso tu nyimbo ya mtundu wathu zikatero mpeneni padzakhalenso ndithu mawu upemphero kuchokera kwa Reverend Arnold ng'oma yayenda banda. Ndipo nafotokozanso kuti kenaka adzalankhulapo mawu awiri atatu mulembi muofisa president ndi cabinet Colin Zamba amene adzafotokozepo mawu awiri atatu kuti kuwapereka mpata kwa amene tu atsogolere mwambo olumbiritsa umenewu. Pachamakhala ndithu amene amatsogolera pamakhala mwayi wopereka kuti ngati amagwira baibulo kandi Quran chimodzimodzi amaperekanso mpata umenewu ndithu kulonjeza. Ndaonanso ngakhale azikazi awo nduna komanso apite kwa nduna ndi tsiku la ngopepereka kumanja awo afuna kuzipereka ntchito mtundu wa Malawi. Amaitu amagwira ntchito
akuperekanso upangiri magawo osiyanasiyana choncho nduna amene apita dimba nduna ntchito amene mapita kwawo masonana ataliana komanso ale amene amene ndi mkulu wa chimunda ku chipani cha MP amangoti head of youth mkulu wa nyumba ya malamulo nawonso abwera ndi amayi akunyumba kwawo ana sonda wana venepo ndi achibale mjasonaka baso ngakhale mafumu abweranso kuperekeza ndithu kuti mwambo umenewu adzakhala nawo limodzi. Ndimanena kuti ndi mwambo wofunikira chifukwa akugwira ntchito zaboma. Unduna wa zamtengatenga ndi zomangamanga ndi undunatu umene umaona ntchito zosiyanasiyana kandi zikumangidwa ndi kumakonsoloko kandi chitukuko cha misewu. Unduna waketu ndi umenewu kuti kodi anthu adziyenda bwanji zamtengatenga kuti pamadzi maulendo pamadzi zikuyenda bwanji. Taonapo posiyedwa apa tidaonapo sitima itayambiranso kuyenda patatha zaka zochuluka. Unduna waketu ndi umenewu kuonetsetsa kuti zikuyenda motani kuti maulendo anthu asamavutike yayi misewu ipezeke yambiri mdziko muno chifukwa misewuyo ndi imenenso imathandiza kwambiri kuti ngakhale zimene anthu alima mbewu zikafike kumisika popanda zovuta. Ndi unduna wake ndi umenewu. Anduna kumeneku ndi Jacob Hara ndipo amenewa ababa Steve Malondera ndi achiwiri ku nduna umenewu makamaka achiwiri kwa nduna zamtengatenga zomangamanga amene azithandizananso kwambiri ndi amenewa Jacob Hara. Timamva misewu imene amayitchula dzulo anduna azachuma mu nyumba ya malamulo imene amapereka ndondomeko ya zachuma ja 2025-2026 anatchula misewu yosiyanasiyana kurumpi uko kutchula misewu yosiyanasiyana kuchitipa misewu yosiyanasiyana kukaronga uku kudzabwera chimodzimodzi chigawo chapakati kupitanso chigawo chakumpoto kutchula ndithu zitukuko zosiyanasiyana zitukuko zimene zomangamanga zimenezi. Nduna yake ndimanena nda Jacob Hara koma achiwiri ake tsopano ndi amene asankha amene wa president kwasankhatu Steve Baba Malondera kuti athandizire kwambiri kunduna kumene kuti zilongosoka kuti athandizane ntchito kumeneku ntchito ya zomangamanga. Taonapo ngakhale milatho taonapo ifa ngati budget imene amapereka dzulo anthu nazachuma simple zichola banda afuruzapo ndalama zomwe zikupita ku chitukuko cha zamisewu. Chitukuko chimene chikugawidwa zigawo zonse za mdziko muno nduna zake unduna wake ndi umenewu kuona ntchito zomangamanga ka ndiba console paja zimene taonako ngati maofesi kwa DC mboma la chola amene akumangidwa unduna wake so ndi umenewu ntchito zomangamanga. Tikakamba kumene unduna wa ntchito umene makamba ndi unduna ofunika kwambiri mdziko muno chifukwa fufupi aliyense mdziko muno kuno ku Malawi amayenera kuti agwire ntchito zosiyanasiyana. Ena amagwira ngakhale za makomo mmene ena kukagwira ndithu ku maofesi osiyanasiyana ena ndithu okha kudzilemba ntchito kumalembanso anthu ena ntchito. Unduna wake ndi umenewu kumaona kuti anthu amene agwira ntchito amenewa kodi asamalidwa bwanji, ntchito zawo zikuyenda bwanji, kodi zovala zimene akuvala zogwira ntchito zoyenera. Ena alibe nkomwe komanso mwina kupita pa fakitale paja ukapeza kuti mwina nyumba yokasambako m'manja mwinanso idadzaza kalekale kapenanso idasokonekera kalekale. Ndi umene unduna umene kumaona zinthu zimene zoti anthu welfare awo kapena magwidwe awo ntchito adzikhala opita patsogolo mogwirizana ndi masomphenya aja amalawi 2063 chifukwa masomphenya amene sangatheke ngati anthu ntchito zimene akugwira mwina sakusamalika pa ntchito paja welfare yawo siyabwino yeti sizingayende yayi. Ndi zofunikira kwambiri kuti zonsezo kumazionekera kuti umoyo wa anthu ogwira ntchito ukupita patsogolo. Timakamba kuti ngakhale kuti uko mafakitale umu ena muna timamva kuti amatsekera maofesi mafakitale koma zonsezo sizoyenera iyayi. Ndiye unduna wake umakaona zimenezi. Ayi nthawi iliyonse a president a dziko lino tsopano akulowa kuti mwambo onse tsopano olumbiritsa nduna
ya za ntchito apita dimba komanso wachiwiri kwa nduna za mtekereka zomangamanga. Lipenga la ulemu mmene kuti president wa dziko lino wafika mchipinda chimene chili Mwambonse tsopano utakuyambika nyimbo ya fuko lathu. Nyimbo ya mtundu wathu imene kusonzera Mwambonse ukuyambika tsopano tupeka ni m'manja mwa Director of Seminars achimwemwe kujaliwa. Your Excellency, before we begin the program, let me call Reverend Arnold Ngomaya Intabanda to open the program with a word of prayer. Thank you, Your Excellency. Let us pray. Our Heavenly Father, we confidently approach your throne of grace this very evening to obtain mercy and grace to help us in this very time of need. In the name of Jesus, we pray, Lord, grace for this moment, that as we embark on this royal event, your presence, your countenance, and your blessing will be with us in this place. In the name of Jesus Christ, Son of the living God, we pray you hear us from heaven, O God, and give us help as a nation from your holy place. In Jesus' precious name, we pray for your servant,
His Excellency, the State President, the Reverend Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. The Lord, praying for manifold wisdom, manifold grace, even the daily inspiration of the Holy Spirit upon his life as he leads this country in the name of Jesus. We pray that, Lord, under his leadership, Malawi will not fail. Malawi will not be brought to its knees, that we'll move from glory to glory, from strength to strength, in the name of Jesus Christ. Lord, at this event, have your way, so that everything done in this place will bring glory to your name and will bring good to Malawi and Malawians. We pray all these in the name that is above every name, the name of Jesus. Amen. Thank you very much, Reverend Anodi Ngomaya Ndabanda, for that opening prayer. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi. Honorable Titus Simvalo, Minister of Justice. Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all senior government officials here present. Honorable Peter Dimba, MP, Minister Designate, Ministry of Labor. Honorable Steve Baba Malondela, MP, Deputy Minister Designate, Ministry of Transport and Public Works. Mr. Prince Kabodamgak, Chief of Staff, State Residences. All senior chiefs and traditional leaders here present, members of the two families, the officiating clergy, Reverend Ngomaya Ndabanda, members of the media, distinguished ladies and gentlemen, good afternoon. Let me welcome you all here at Kamuzu Palace in Lilongwe as we are about to witness the swearing in of the newly appointed Cabinet Minister and Deputy Minister for Labor and Transport and Public Works, respectively. Without further ado, Your Excellency, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, let me hand over the program to the Secretary to the President and Cabinet, Ms. Colleen Zamba, to take us through. Thank you very much, Your Excellency. Thank you, Director of Ceremonies. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi. Honorable Titus Simvalo, Minister of Justice. Honorable Minister and Deputy Minister Designate. Solicitor General, Chief of Staff, State Residences, and all senior government officials present. Traditional and religious leaders here present, members of the two families, members of the media, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Section 94(1) of the Constitution of the Republic of Malawi empowers the President of the Republic of Malawi to appoint ministers and deputy ministers. Section 95(2) of the Constitution also empowers the President to remove ministers and deputy ministers from their posts. In exercise of the said powers conferred upon Your Excellency by the Constitution, Your Excellency on Wednesday, 26 February 2025, appointed 1. Honorable Peter Dimba, MP, as Minister of Labor. 2. Honorable Baba Stephen Malondela, MP, as Deputy Minister of Transport and Public Works. Section 95(1) of the Constitution stipulates that no minister or deputy minister shall assume office unless an oath or solemn affirmation was taken and executed in a public manner prescribed by an Act of Parliament. Your Excellency, therefore, appointed today, Saturday, 1st March 2025, as the day on which the newly appointed minister and deputy minister should take and subscribe to the oath of Cabinet Minister, Deputy Minister, and oath of allegiance. May I now seek Your Excellency's authority to allow Mr. Chizaso Nyirongo, Legal Counsel,
in the office of the President and Cabinet, to administer the oath of Cabinet Minister, Deputy Minister, and the oath of allegiance to the new members of the Cabinet. Thank you, Your Excellency. Mr. Chiso. Your Excellency, the President, riding on the protocol as observed by the Director of Ceremonies, I would like to invite the Minister Designate responsible for labor to come and take his oaths. Will you swear by the Bible, the Holy Bible or the Holy Quran? The Holy Bible. And you repeat after me. I, Peter Dimba, being chosen and appointed as a minister in in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Cabinet Minister, and that I will, to the best of my judgment, at all times, when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the good management of the public affairs of Malawi, and that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly review the business or proceedings of the Cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a minister. So help me God. Now I'll administer the oath of allegiance. I, Peter Dimba, do swear that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. Manjamo sori apita dimba tsopano alumbira ndithu apa chite tsopano soti okasaina mongaso mwa malamulo kusainira pulumulitsatira pa MBC Radio 1 komanso pakanema ameneyo wa MBC pamwambo olumbitsatu nduna ya za ntchito apita dimba komanso wachiwiri kwa nduna ya za mtengatenga ntchito zomangamanga Baba Stephen Malondera. Mwambo uchitikira kuno ku Camus Palace mu mzinda wa Lilongwe. Wa president wa dziko lino minetu akutsogolera mwambo umenewo. Kenako mwambo sonditu a president kusainiraso amalumbira Peter Dimba MP komanso nduna za ntchito tsopano chifukwa sakadatha kuyamba ntchito imeneyi asadalumbire ayi amalumbira kuti agwira ntchito yawo mokhulupirika komanso kupereka upangiri poyenera kutero kwa a president a dziko lino.
zikatere pakhaleso tupakhala ndithu kupitiriza ndi baba Stephen Malondera nawonso abweraponso nawonso alumbiranso kulonjeza kuti adzadzipereka ndithu magwidwa wa ntchito pa maudindo amenewa. Ndi udindo umene chimamkomera president wa dziko kusankha nduna kapena achiwiri kwa nduna, komanso amakhala ndi mphamvu yochotsa nduna kapenanso achiwiri kwa nduna. Mphunguluyo a president kugwirana chanza ndi mayi Dimba komanso Adimba kenaka dzayima kuti atoletse chithunzi. A president pakati kuzagwiranso chanza ndi apita Dimba Atsopano kutsimikizika kuti nduna ya za ntchito atalumbira pamaso pa Malawi pamaso pa president wa dziko lino. Kakhala pansi apita Dimba. Your Excellency, I will now invite the Deputy Minister Designate responsible for Transport and Public Works to take his oaths. Avance ndi baba Stephen Malondera kudzapeka ulemu kwa president pamenenso akulunjika kumene kuli achiza Nyilongo mkulu wa zamalamulo ku ofesi ya president ndi cabinet kuti nawonso akalumbirenso pamaso pa Malawi komanso a president kuti agwira ntchito ngati wachiwiri kwa nduna yazamtengatenga ndi zomangamanga. The Holy Bible. You will repeat after me. I, Baba Stephen Malondera, being chosen and appointed as a deputy minister in in the cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of deputy minister, and that I will, to the best of my judgment, at all times, when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi, for the time being, for the good management of the public affairs of Malawi, and that except with the authority of the President, I will not directly or indirectly review the business or proceedings of the cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a deputy minister. So help me God. Now I'll administer the oath of allegiance. I, Baba Stephen Malondera, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. Nawonso ababa Stephen Malondera MP kulumbira kuti tsopano yowa kudzipereka kuti agwire ntchito ngati wachiwiri kwa nduna yazamtengatenga ntchito zomangamanga, nawonso kusaina akazi awo pambalipa
amalumbira kunena kuti adzateteza malamulo, kutsatira malamulo, pofuna kupereka upangiri kwa president adzanenaso kutero kuti ulamuliro udzipita patsogolo ndipo udziyenda bwino. Anadzafunsa kuti mutenga Kulani kapena Bible, nimujananena muja kuti kumakhalanso umene wasankhira apa akupitanso kuti president akasayinanso kenaka athe kutoletsanso chithunzi ndi president. Ndi mwambo ofunira kwambiri mujamanenera mlembi ku ofesi ya president cabinet kuti mwamalamulo asanatenge kukhala mu ofesi imeneyi yawachiwiri kwa nduna komanso nduna amayenera kuti kulumbira monganso mwamalamulo, chifukwa ofesi imeneyi imakhala ofesi ya boma, ofesi yotumikira mtsogoleri wa dziko, ofesi yotumikiranso amalawi onse. Ndi apa president kusayinira ndi makamba kuti baba Stephen Malondera ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Lilongwe South East kwa Masumankhunda komanso apa kudzatolesa chithunzi tsopano a president komanso baba Stephen Malondera ndi amayi akunyumba kwawo kudzagwirana chanza ndi president. Your Excellency, that marks the end of the administration of the oaths. Thank you. Madam Secretary to the President and Cabinet. Thank you, Your Excellency. It is a tradition that on such a momentous occasion, Your Excellency would say words of counsel to the appointees. I therefore request Your Excellency to address the appointees. Thank you very much. Honorable Titus Valo, Minister of Justice, Ms. Colleen Zamba, Secretary of the President and Cabinet, and all senior government officials present here. Honorable Peter Dimba, MP, Minister of Labor. Honorable Baba Stephen Malondera, MP, Deputy Minister of Transport and Public Works. Mr. Prince Kabonamgaga, Chief of Staff, State Residences. Senior chiefs and traditional leaders here present. Officiating clergy, Reverend Gumaya Ndabanda, members of the media, distinguished ladies and gentlemen. Over the past 4 years, I've had various engagements with youths all over the country because I have always believed that it is imperative for my government to actively hear the concerns and ideas of young people who are in the majority and keep them center stage in both the design and implementation of various programs and projects of the government. Those of you who pay attention and are mindful to remember will recall that the day I made the commitment to actively engage the youth in matters of governance and economic management was Thursday, May 17th, 2019, at a function at Garden Peacock Hotel right here in the Capitol, where I signed the Youth Manifesto. It is for this reason that I started engaging the youth within the first 100 days of being in office, when I held my first youth engagement
right here at Camus Palace. And one of the recommendations the youth made during that interface was that I establish a Department of Innovation in my office, which I did immediately, and which is still in operation to this day. Since that time, I have made it my practice to engage the youths regularly, including having them meet me to present their issues and concerns every time I travel for work to another region of the country, as well as gracing youth-focused events like the International Youth Day commemoration, an event that I attended at Civil Stadium in August 2022, where young people expressed to me their desire to see young people and their ideas incorporated in the programs we implement as government. The result of that submission from the youth is that I instructed the Minister of Finance and Economic Affairs to ensure that youth are engaged in the consultations for the design of the national budget. And I am pleased that even this year's budget, which was presented to Parliament yesterday, was a product of wide consultations that included the voices of the youth. As a result of the involvement of youths in formulating the budget, the Minister of Youth and Sports has a significant allocation this year of over 30 billion kwacha. Even more importantly, in recognition of the fact that the youth are involved and interested in having an active participation in all critical sectors of our economy, we have increased the allocation of resources to those critical sectors where our youth say they want to be supported, including agriculture, which has been allocated 693 billion kwacha, tourism and mining, which have been allocated over 28 billion kwacha cumulatively, trade, which supports youth entrepreneurs, has been allocated 14 billion kwacha. Crucially, education and health, which are tasked with investing in the health and capacity of our youth, have been allocated 2 trillion kwacha. In other words, when it comes to serving the youth of our country, my goal has always been to put our money where our mouth is. Even though these allocations are not enough to cure all the pains our youth are facing, they are a step in the right direction of ensuring that youth development is at the heart of our governance agenda. And because we are committed to continuing the youth engagements that I have been having throughout my presidency, we are always looking for more innovative ways to bring youth voices to the table of governance, which is why recently we have also initiated the Sona for the Youth events that have already happened here in Lilongwe and Blantyre, with the next one happening in Mzuzu in 3 days' time, God willing. Out of these interfaces, the youth have appealed to me to introduce a youth innovation grant to give financial support to young people who have ideas of innovative solutions for our ATM strategy or sectors. And now I'm happy to inform you that these grants have been included in the budget that we presented to Parliament yesterday. My expectation is that they will increase youth access to the support they need to supplement the 75 billion kwacha that we have already distributed to youths over the past 4 years, resulting in the creation of 75,000 youth-led businesses around the country. But I want you to know that this is made possible not only because of my continuous engagement with the youth, but also because of my commitment to ensuring that at the highest level of government,
where decisions and policies are made, I appoint youthful individuals to cabinet who are able to bring the concerns of youth and represent their interests. I'm therefore proud that the two individuals I have appointed as Minister of Labor and Deputy Minister of Transport, who have been sworn in today, are both millennials and fit that description. As such, my words of counsel to them are simply to understand that they do not just work for me, but for all the youth of this nation who have every right to look to them as people who will speak for them. And I wish you both God's best as you fulfill your assignments with diligence, integrity, and humility. God bless you and God bless Malawi. Thank you very much, Your Excellency, for those words of counsel to our newly appointed ministers. That's Minister of Labor and Deputy Minister of Transport and Public Works. Thank you very much from our hearts to you, our Honorable Minister and Deputy Minister. We say congratulations. We wish you all the best. Malawi awaits you. A big hand, ladies and gentlemen, for our Minister and Deputy Minister. So moving on, Your Excellency, with the program, we have a group photograph. Now, let me call those who are going to be part of this group photograph. Let me call the Secretary to the President and Cabinet to come forward. We also have the Minister of Justice. May you please join. Let me also have the two sworn-in Minister and Deputy Minister. That's Honorable Dimba and Honorable Malondela. May you please come forward. Protocol team, photography, take position. chimwechire Atsopano atamaliza kulankhula mtsogoleri wa dziko lino Memorial Council mangezi pali nthawi yotsa zithunzi president komanso nduna ziwiri makamaka nduna komanso wachiwiri kwa nduna amene awalumbitsa tsiku lero limodzi ndi Titus Mvala omwe ndi nduna yona za malamulo zachilungamo ndi malamulo oyendetsa dziko lino komanso mlembi ku ofesi ya president ndi nduna akoleni zamba alotsa chithunzi alankhulapo nkhani zosiyanasiyana president maka kunena kuti ncholinga cha boma lawo kuti anyamata azikhala maudindo osiyanasiyana. Your Excellency, let me now request you to stand and lead us into our national anthem.
ntchito ya mtundu wathu kumalizanso tu mwambo olumbiritsa nduna ya za ntchito Peter Dimba MP komanso wachiwiri kwa nduna ya za mtengatenga ndi ntchito zomangamanga baba Stephen Malondera MP. Mwambo wofunika kwambiri, mwambo walumbiritsa tsopano kuti ntchito ayambe kugwira. Ndimanena kuti monga mamalamulo muja anafotokozera mlembi ku ofisi ya President Cabinet pomwe amafotokozera wayankhula kuyambirira ananena kuti malamulo ndithu amalola zimenezi kuti nkoyenera ndithu kuti ayambe alumbira kale nkuyamba kugwira ntchito maofisi amenewa. A President kugwirana chanza ndi mafumu amene anafika muno panapo amasomba nkhunda ndithu agwirana chanza ndi President pamene ndithu akutulukato chipinda chimenechi. Dzagwiranso ndi ena akubanja kuyesa mwina ndi ana amodzi mwa amene alumbitsa tsiku la lero. Nafika ndati sinyo chifika lumbu amene kuchokeratu kwa baba Stephen Malondera koma masomba nkhunda kuchokeratu kwa Peter Dimba omwe ndi nduna ya za ntchito. Nde inenso mayeso chikhadzula mwa mwanzanga osemwena nawo kuno iyayi tifuneni zabwino zonse kuti mpitize kutsatira program athu pa MBC Radio 1 komanso pakanema amene wa MBC tilandeni kukwacha komanso kuchiri mu mzinda wa Blantyre.